Súnnetlep atırǵan balamızdan ómir jası uzaq bolsın, mına birge shıǵıp atırǵan balamızdan ómir jası uzaq bolǵay. Toyıń toyǵa ulasqay, mına jayıp atırǵan dasturxanıń hámiyshe yaqshı kúnge, toyǵa jayılǵay. Toylarıń oń bolsın. Atıqlar hám tuwılǵan kúnler qutlı bolıp, súnnet toylar qutlı bolǵay. Patsha gezde toy keleyik, hámmeniń jayı toy bolsın. Qutlı bolsın, uzaǵına quwansın. Qudaydıń bergen jasın jasap, ul-qızıńnıń aldında oynap kúlip júre bergey. Bunda aman bolǵaysań, toydan toyǵa jetkize bersin. Bulardıń aldında aman-esen 90, 100, 100den asıp júre ber, aman-esen. Mına súnnet qılıp atqan balamızdıń bawı berk bolsın, úlken jigit bolsın, solardıń oqıwǵa barǵan toyların kórgey. Al, birinshiden, toylar oń bola bersin. Mına jayılǵan darxanlar bári mudamı tolı bolsın. Aspanımız ashıq bolsın, dáryamızda suw kóp bolsın. Mına súnnetti ótip atırǵan balamız úlken bir jaqsı jigit bolıp shıqsın. Tazashtıń hám jańaǵı 70 jıllıǵı oń bolsın. Mına Qudaydıń bergen jasın jasap, balalarınıń aldında oynap kúlip júre bersin. Toy toyǵa ulassın. Mına balamızdı musırman qılıp atqan eken. Bir el-xalıqqa bir belgili azamat bolıp jetilssin. Toylarıń oń bola bersin. Qutlı bolsın, ómir jası uzaq bolsın. Mına balamızdıń ómir jası da uzaq bolsın. Toyları toyǵa ulassın, baxıtlı, dáwletli bolsın, Qudayım. Aldımızda oynap kúlip júre bergey, toyı jáne bir márte oń bolsın. 70 jas qutlı bolsın, oń bolsın. Búgin bayram eken. Oń bolsın bári bayramlar. Qutlı bolsın. Toyıń toyıńa ulasha bersin. Mine, jasıńa jas qosıla bersin. Kishkentaylar ósip óne bersin. Toylarıńız kóp bolıp, jayılǵan dasturxan dayım osınday jaqsı niyetlerińe jayılıp, toylarıńızǵa kele bereyik. Mına tuwılǵan kúnleriń oń bolsın. Mına aqlıqlarımız da úlken jigit bolǵay, Qudayım, sol mekteplerge oqıwǵa barǵan toylarında osınday jaqsı niyet, jaqsı kúnlerde otıra bereyik. Al, búgingi bayramlar qutlı bolsın, Nawrız bayramımız. Oń bolsın, Aqtıq baba balasın úlken jigit qılıp atır eken, oń bolsın. Toy toyǵa ulasha bersin, dástúrxan tolı bolsın, Qudayım. Toy toyǵa ulashıp, úbirli-shúbirli bolıp júre bersin. Bári oń bolsın, Qudayım baxıtlı bolsın, aldında aman bolsın. Toylar qutlı bolsın, Qudayım, dasturxanı toy jayǵı. 70ke shıqqan toyı, Qudayım, qutlı bolsın, qosqanı menen qosa qarasın, balası da úlken jigit bolsın. Qudaǵaydıń aqlıqlarınıń súnnet toyı, tusawkeser toyı, bári de qutlı bolsın, toyı toyǵa ulassın, baldar baxıtlı bolsın. Mına úlken azamat jigit bolsın, mına jigit etip atqan bala. Sol toylar toyǵa ulasa bersin, toyları oń bola bersin. Mına qoshalaq toylarıńızdıń bári oń bolsın, Qudayım, jasıńızǵa jas qosılsın. Aldımızda saw-aman bolıń. Etip atqan toyları oń bolsın, óziniń 70 jıllıq jası qutlı bolsın, Qudayım 100ge shıqsın. Mına aqlıǵınıń musırman bolǵan toyları, birge shıǵıp atqan toyları oń bolsın, úlken azamat bolıp, aldında oynap kúlip júrsin. Bolsın. Mına Nawrız atamızdıń jolın bersin, jaqsı kúnlerin bersin, ónip ósken jılımız dáwletli, baxıtlı jıl bolsın. Mına baldarıńnıń jaqsı niyetleri hám birge qutlı bolsın. Baldarıń aldında aman júr, ırısqı-nesiybeleriń mol bolǵay, Qudayım. Aǵayin-tuwǵanıń menen, jora-joldasıń menen, qońsı-qobań menen elge, xalıqqa dasturxan jayıp atırǵan hámiyshe dasturxanlarıń qutlı, múbárek bolsın. Jas qosılsın. Mına aqlıqlarıńnıń hám ómir jasları uzaq bolsın. Toylar toyǵa ulasıp, sol dasturxan hámme waqıt osınday jaqsı niyetke jayıla bersin. Ay, Qudayım, mına jasıńa jas qosılsın, 70 jasıń hám qutlı bolsın ózińe. Aqlıqlarıńnıń ómir jasları uzaq bolǵay, úlken baxıtlı, dáwletli jigit bolǵay, toylarıń jáne bir márte oń bolsın. Ózińniń hám jasıńa jas qosılsın, Qudaydıń bergen jasın jasap, balalarıńnıń, aqlıqlarıńnıń qızıqların kórip júre bergeyseń. Úyińe kelsek, toyǵa, shashıwǵa kele bergeymiz. Jasıńızǵa jas qosılsın. Mına náreste sińlimiz hám ómir jası uzaq bolǵay, aldıńızda aman bolsın, toyıńız toyǵa ulassın. Balam úlken jigit bolsın, azamat bolsın. Toylar toyǵa ulassın, hámme jıyǵan toylarǵa bersin. Ulassın, jaslarına jas qosılsın. Balalarınıń ómir jası uzaq bolsın, Qudayım, súnnet toylarınıń. Hámmeniń úyinde toy bolsın, jaqsı niyetler toydan jetkize bersin, toylar oń bolsın. Qolında alıp atqan balalarımız hám úlken azamat bolsın. Húrmetli qonaqlar, búgin mına Tazagúl apa aqlıǵınıń toyı, óziniń 70 jıllıq merekesin berip, mına xalıqqa dasturxan jayıp atırǵan toyları oń bola bersin. Tazagúl apa, jasıńa jas qosılsın. Osılardıń qızıǵın óziń kórip, solardıń gúwası bolayıq. Mına jayǵan dasturxanlarıń oń bolsın, toylarıń oń bola bersin. Bergen jasın jasap, bala-shaǵańnıń aldında aman bol. Mına aqlıqlarıń musırman qılıp atsań, oń bolsın. Baqtı toylar hám oń bolsın. Hám waqıtta kelsek toyǵa keleyik. Birinshiden, mına Nawrız bayramlarıńız qutlı múbárek bolǵay. Mına berip atqan qoshalaq toyıńız da oń bolsın. Mına jayılǵan dasturxanıńız mudamı toyǵa jayılǵay. Mına súnnet etip atqan bala da úlken bir, jası úlken bir, Qońıratta belgili bir úlken jigit bolǵay. Mına aqlıǵıńnıń ómir jası uzaq bolsın, densawlıǵı mıqtı bolsın. Bilimdi, ilimdi, aqıldı jigit bolsın. Aldıńızda oynap kúlip júrsin. Usınshama xalıqqa dasturxan jayıp, toy berip atırǵan toyıń qutlı bolsın. Kelsek toy dep kelip, toy dep qaytqaymız. Aqlıǵıń úlken jigit bolsın, ózińizdiń 70 jas jılıńız qutlı bola bersin, jasıńızǵa jas qosıla bersin, toylarıń toylarǵa ulasa bersin. Jasına jas qosılsın, balalarınıń aldında aman-saw júre bersin. Jatqarıp atqan balaları úlken jigit bolıp, bir aldında oynap kúlip júre bersin. Toylarıń oń bolsın, qutlı bolsın. Balamız úlken jigit bolsın. Toylarıń toyǵa ulassın. Jasına jas qosılǵay, Qudaydıń bergen jasın jasaǵay. Mına súnnetletip atırǵan balamız úlken azamat bolǵay, túrli mazmundaǵı toyların kóriw nesip etkey. Kishkentay qızımızdıń hám tusawkeser toyları oń bolǵay, qutlı bolǵay. Qudayım solardıń qızıǵın kórip, ulıq penen teń kórgey. Balası aldında aman júrgey, aqlıqları da aman júrgey. Ózi de solardıń aldında aman júrip, toyı toyǵa ulasqay. Jatqarıp toy berip atqan eken, berip atqan toyı oń bolsın, qutlı bolsın. Dasturxan bár waqıtta quwanıshqa, toyǵa jayılsın, kelsek toy dep kelgenbiz. Qudayım da kórgen ul-qızdıń ráhátin kórip, mına sol aqlıqların úylendirip júre bersin, toy toyǵa ulassın. 70 jıllıq yubileyinde otırǵan ekenbiz. Jaslarına jas qosılǵay. Qudayım, ómir jası uzaq bolsın, balalarınıń, aqlıqlarınıń aldında aman bolsın. Berip atqan toyları da taǵı bir márte oń bolsın, qutlı bolsın. Aqlıq balası úlken jigit bolǵay, sol balamızdıń súnnet degen mine toyına kelip otırmız. Qudayım, úylengen toylarında da baslarımız pútin, bawırlarımız aman, qońsı-qoba, aǵayin-tuwma menen kele bergeymiz. Toylarıń oń bolsın, qutlı bolsın. Mına úkelerimizdiń hám toyları, súnnet toyları qutlı bolıp, áytewir, ne bir yaqshı kúnler bolsa, birge ulı, kelin, bárimiz birge, áytewir, serik bolıp júre bereyik. Bolsın, mına berip atırǵan toyıńız oń bolsın. Jasıńızǵa jas qosılıp, Quday taalam bergen jasın jasap júre beriń. Balalarıńızdıń aldında aman bolıń. Mına aqlıq-shawlıqlarıńızdıń qızıǵın kórip júre beriń. Jáne bir márte qutlı bolsın. Jasıńızǵa jas bolsın. Jas berip atqan eken, jası ózine qutlı bolǵay, Qudayım. Ómir jası uzaq bolǵay. Qudayım bergen jasın jasay bergey. Mına aqlıqlarınıń hám ómir jası uzaq bolıp, mına tusawkeser qızımızdıń hám ómir jası uzaq bolıp, toy toyına ulasıp, dáwleti basınan asqay. Kelsek, hámme waqıt jaqsı niyet toylarına kelgeymiz, Qudayım. Amanshılıqta shańıraǵında hámme waqıt jaqsı niyet toylar kóp bolǵay. Ay, Qudayım, aqlıǵınıń qolın adallap, ulı toy berip atır eken, toyı, Qudayım, qutlı bolǵay. Usı perzenti bir úlken mártebeli jigit bolǵay. Solardıń quwanıshlı kúnlerinde tolı dasturxannıń átirapında osınday jaqsı tilekler bildirip otırıp, hámmemizge násiyp ete bergey. Toy taǵı bir mártebe qutlı bolsın. Aytıp atqan shıǵar, aǵayler, tilekler qabıl bolsın. Mına jaslar qutlı bolsın, ómiri uzaq bolsın. Mine, balalar súnnetletip atqan eken, musırman qılıp, oń bolsın. Úlken jigit bolǵay, toy toyǵa ulasqay, hámmeni usınday jaqsı niyet toyǵa jetkize bergey. Ámiyin. Awa. 70 jıl hám qutlı bolsın, aqlıǵınıń súnneti hám qutlı bolsın. So, hámiyshe kelsek, yaqshı kúnlerinde toyǵa kelemiz, toyı oń bolsın. Oń bolsın, shıǵıp atqan jasıń qutlı bolsın. Mına yaqshı tilekler aytar, qabıl bolsın. Mına balamız hám úlken jigit bolsın, qızıqların kóre beriń. Hámmeni toyda amanlıqta kóriseyik. Balamız 70-ke shıǵıp toy berip atır eken, 70 jıllıǵı Qudayım oń bolsın ózine. Ómirleri uzaq bolsın, bala-shaǵasınıń, aqlıǵınıń aldında aman júrsin Qudayım. Mına otırǵan qızlardıń hám úyinde toy bolǵay, yaqshı kúnler bolǵay, bayramlar bolǵay, Qudayım, tınıshlıq, amanlıq bolǵay. Minekey, búgingi berip atırǵan úsh toyıńız hám qutlı bolsın. Qudayım mına jasıńızǵa jas qosılsın. Shańaraǵıńızda amanlıq bolsın, densawlıǵıńız bekkem bolsın. Qudayım hámiyshe usı balalarıńızdıń, perzentlerińizdiń ráhátin, qızıqların kórip júre beriń. 100 jasań. Hesh waqıtta kewlińiz jamanlıq kórmesin. Hámiyshe jasarıp, Kewlińiz, balalardıń baxtın kórip júre beriń. Toyları oń bolsın, Qudayım. 70 jıllıǵı da oń bolsın. Balasınıń súnnet toyları da oń bolsın, Qudayım. Ómir jasları uzaq bolsın, Qudayım. Jasına jas qosılıp, más bolıp júre bersin, Qudayım. Jasıńa jas qosılsın, ómir jasıń uzaq bolsın. Mına aqlıǵıń úlken azamat bolsın. Solardıń oqıwǵa barǵan, institut kirgen toylarında da otıra bergeymiz, amanshılıq bolǵay. Toylarıń toylarǵa ulasa bersin, baxıtlı bolsın balalarıńız. Mına jatqızıp atqan balań úlken jigit bolsın, oqıwlarǵa kirsin. Mına aqlıǵıńızdıń tusawın kesip atır eken, olar hám bári oń bolǵay. Toylarǵa keleyik. Yaqshı kúnlerimiz kóp bolǵay, Qudayım. Úlken, baxıtlı, taxtlı, ulı bolıp jetisip, izi kóbeye bergey. Tazagúl sińlim 70 jasqa shıǵıp, Óser aǵamnıń, Sulıw jeńgemniń qızı. Mine, búgin toy berip atırǵan eken. Bala, aqlıǵın hám súnnetlep, súnnet toy qosıp berip atırǵan eken. Toyları oń bolsın, qutlı bolsın. Hám waqıt jıynaǵan tergenler toylarına, yaqshı niyetlerine buyırıp, osınday úyine kelsek, yaqshı niyet toy dep kelgeymiz. Bala-shaǵalarınıń aldında aman bolsın, saw bolsın, densawlıqları yaqshı bolsın. Bir Alla taalanıń bergen jasın jasap, bir 100den asıp júre bergey bala-shaǵasınıń aldında. Hám waq toy toyǵa ulassın, toyǵa keleyik úylerine. Qudaydıń berip atqan toyları oń bolsın, arzıw-ármanlarına jetip, toyları oń bolıp, balalarınıń ráhátin kórip júre bersin. Nawrızbek menen Miyasar hám usınday yaqshı kúnlerge jetip, aqlıq-shawlıqlarınıń toyların berip otıra bersin, hámmeni toyǵa jetkizsin. Bolǵay, jayılǵan dasturxanıńız mudamı toyǵa jayılǵay. Mına 70 jasqa shıǵıp atırıpsız, balalarıńızdıń aldında Qudaydıń bergen jasın jasap júre bergeysiz. Mına balamız hám úlken bir baxıtlı, dáwletli, úlken jigit bolǵay, súnnet etken balamız. Awa. So toydan bola bergey. Qızımız bir jasqa shıǵıp atır eken, sol qızımızdıń ómir jası, ya qız, bala deydi ǵoy. Ómir jası uzaq bolsın. Mına súnnetlep atqan balamız úlken, dáwletli, mártebeli, hár túrli mazmunda toylarında hámmemiz awızbirshilikte otırmaq násiyp ete bersin. Ilayım, usı balalarǵa úlken tawsılmas baxıt, dáwlet tileymen. Jas toy eken, toyları oń bolsın. Aqlıǵınıń súnnet toyı, shu úlken jigit azamat bolsın. Úlken oqıwǵa kirgen jaqta úylengen toylarına óship, aǵayin-tuwǵan jıynalısıp otıra bereyik. Toyları oń bolsın. Densawlıqları bekkem bolsın. Mına súnnetletip atırǵan balamızdıń hám densawlıqları bekkem bolsın, ómir jası uzaq bolsın, aldında toyları kóp bolsın. Shıqqay, aqlıǵın hám birge shıǵıp atır dep atırıptı. Ilayım, kátte jigit bolǵay. Usılardıń qızıqların kórgey, toyları oń bolsın. Assalawma áleykum, aǵayin, tuwma, tuwısqanlar. Tazagúldiń berip atırǵan toyları Alla qabıl etsin. Toy toylarǵa ulasa bersin. Jasına jas qosıla bersin, Qudayım. Mına Nawrız bayramları qutlı múbárek bolsın. Usı Nawrızdıń arqasında, minekey, qádim etip, balasın da súnnet etip, aqlıǵın, onı da bawı berk bolsın, Qudayım, musılmanshılıǵın qılıp atırǵan eken, hámmesi qutlı múbárek bola bersin. Alla taalanıń bergen jasın jasasın, Qudayım. 100 jasında adam kelip, tos aytıp otıra bergeymiz Tazagúldiń. Raxmet. Berip atqan toylarıńız qutlı bolsın. Mına baldarımız úlken jigit bolsın, óssin, ónsin. Osılardıń quwanıshına úlken úylengen toylarında, oqıw pitirgen toylarında kelgenbiz. Siziń de jasıńız qutlı bolsın. Aldımızda aman júriń, toyıńız toyǵa ulassın. Hámmeńizdiń shańaraǵıńızda quwanıshlıq toy bola bersin. Bayramlarıńız qutlı bolsın. Mine, búgin toy berip atır ekensiz. Toyıńız qutlı bolsın. Jasıńız budan da uzaq bolsın. Júzlerge kirgen toylarıńızda otıra bereyik birge. Súnnet toyıńız qutlı bolsın. Úlken jigit bolǵay. Jasıńız uzaq bolsın. Sol Allanıń bergen jasın jasay beriń. Mına aqlıqlarıńız úlken jigit bolsın. Aldıńızda sol ullıq penen Miyasar saw bolıp, sol bir hámiyshe solardıń qızıqların kórip júriw násiyp ete bergey. Toylarıńız qutlı bolǵay. Ómir jasıńız uzaq bolsın. Sol ullıq menen kelinniń qızıǵın óziń kórip júre bergeyseń. Aqlıqlarıń úlken azamat jigit bolsın. Qutlı bolsın. Qurban qılıp, keyingi aqlıǵın tusawkeser toyıp atırǵan eken, elge dasturxan jayıp. Toyları oń bolsın. Qudayım, ájapamız, Qudayım aldımızda aman júrsin. Hámmeni usı yaqshı kúnlerge jetkize bersin Qudayım. Jayǵan tergeni hámmeniń toyǵa buyırsın. Mına toyları oń bolsın, Qudayım, Ilyas bala úlken jigit bolsın, quwanıshlı kúnler kóp bolsın. Mına apamızdıń hám jası qutlı bolsın, aldında saw aman bolsın. Jaqsı kúni kóp bolsın. Bala baqsı jigitten. Ya biziń Ájiniyaz babamızdıń qosıq qatarı bar ǵoy, saz benen sáwbetti yalǵan demegler, Adam ata, Bunyat baba bar deydi me? Al. Al, oń bolsın, bári toylar, kúnler kóp bolsın dep qalamız. Sayraǵan búlbiliń bolmasa, ishiń hawazǵa tolmasa, waqtıńda jaynap turmasa, ashılǵan gúller nege kerek dep qosıqlarımızdı. Sayraǵan búlbiliń bolmasa, sayraǵan búlbiliń bolmasa, ishiń hawazǵa tolmasa, waqtında jaynap turmasa, ashılǵan gúller nege kerek, ashılǵan gúller nege kerek? Ay, uzaqtan kózge ay túspese, shamalıń qáddi-aw espese, shamalıń qáddi-aw espese, waqtında jaynap-aw turmasa, ashılǵan gúller nege kerek, ashılǵan gúller nege kerek? Aw, eki jaqtı-aw teń kórmese, tuwrı ádillik bermese, tuwrı ádillik bermese, xalıq penen oynap-aw kúlmese, námárt perzent-aw nege kerek, námárt jigit nege kerek? Aw, gúldey bolıp-aw jaynamasa, búlbil bolıp-ay sayramasa-aw, búlbil bolıp-ay sayramasa, quwanısıp oynamasa, ay, yarsan-aw. Hey, bul ómirler nege kerek? Bul ómirler nege kerek? Kemtarlıq joq Watanda, xalıq abadan, el azat. Oqıwǵa hám de islewge ıqtıyarlı adam joq. Jáhánge táriypiń túsken kúshleriń bar káramat, meniń gúlistan elimde dáwran súrgen adamzat. Ádiwli ana Watanǵa shın kewilden xızmet et, shın kewilden xızmet et dep, «Miynet et» atlı qosıǵımızdı inam etemiz. Kemtarlıq joq Watanımda, xalıq abadan, el azat. Oqıwǵa hám de islewge ıqtıyarlı adamzat. Jáhánge táriypiń túsken kúshlerim bar káramat. Meniń gúlistan elimde dáwran súrgen adamzat. Ádiwli ana Watanǵa shın kewilden xızmet et, shın kewilden xızmet et. Xalıq ushın tuwılǵan erseń el, qádirin bilseń el, shadlı mákanında júrseń, zawqı-sapa súrseń el. Aw, bul Watanda óskenime ırzaman derseń el, janımnan áziz anam dep bul Watandı súyseń el, qúdiretli kúshlerińdi islet, ana, miynet et, islet, ana, miynet et. Súy Watandı, súy elimdi, sıyla xalıqqa kúsh berer. Xalıq xızmetin bejergendey adamzatqa ús berer. Ullı isti qolǵa alıp, jumsa kúsh, tapsań jiger. Miynettiń palwanı bolsań, iste tanılsań eger. Erlik dańqıńa ılayıq is islewge ádet et, islewge ádet et. Shırlardan baǵlar dóretip, sayran etip júrmege, dushpanıń ishin kúydirip, jarlı ómir súrmege. Jerlerdiń bawırın iydirip, muzdı ráhát kúymege, isleseń mańlay terine, máńgi rahat. Islep tamam miyneti, islep tamam miyneti. Toylarımızda qaytsın, Alla. Aw, tereń ornıńa saldı, islep tamam miyneti, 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 Ay, raxmet. Toylar oń bolsın degen maqsette. Raxmet, aǵa. Maǵan oy salasań, jaǵańa kelsem, ay, sen Ámiwdárya ne degen keńseń. Dúnyanı sholısam, dáryalar sansız. Biraq ta bir qaysı dáryaǵa teńseń deydi. Dáryamızda suwlar kóp bolsın, mol bolsın degen maqsette Ámiwdárya atlı qosıǵımızdı inam etsek. Toylarıńızda qaytsın. Maǵan oy salasań, jaǵańa kelsem, ay, sen Ámiwdárya ne degen keńseń. Dúnyanı sholısam, dáryalar sansız, biraq ta bir qaysı dáryaǵa teńseń. Dúnyanı sholısam, dáryalar sansız, biraq ta bir qaysı dáryaǵa teńseń. Aw, jaǵańa bir kelsem, kettim, kelmeydim. Jaǵańda sayranlap júrgim keledi. Ómirge jan bergen ılay suwıńdı-aw, súysinip, súysinip ishkim keledi. Ómirge jan bergen ılay suwıńdı-aw, súysinip, súysinip ishkim keledi. Ay, sen Ámiwdárya ne degen keńseń. Ay, raxmet. Raxmet, saw bolıń, salamat bolıń. Pátiyasın alsaq, shep bolmas. Al, yaqshı, minekey, búgin toy bar, sen toy degen, sen jaqsı niyetleriń bolsın, Alladın tileklerin bersin. Hámme seni Nawrız aylarında xalıqtıń nesin, alǵısların hám maqsetlerin bersin. Ámin. Hawazıń talmasın, sol niyetler, toylar toyǵa ulassın. Ámin. Toylar oń bolsın, quwanıshlı kúnlerde, jaqsı toylarda ushırasayıq. Atım Jetkinshek, familiyam Berdish, urıwım qaraqalpaq, Bessarı urıw. Toylar oń bolsın. Házirgi kúnde Jaslar TV kanalı hám de Ámiwdárya kanallarınan «Balasın kóterip ana kiyatır» degen qosıqqa klip alınǵan, klibimiz sátli shıǵıp, usınday analarımızdıń arqasında oynap kúlip júrmiz. Ruxsat bolsa, bir-eki qosıq atqarıp bersek, kewil kóterip. Toydan xabar kelse, oba, jumalar-ay, jumalar. Bunı biykar aytpaǵandur babalar-ay, babalar. Toydan xabar kelse, oba, jumalar-ay, jumalar. Bunı biykar aytpaǵandur babalar-ay, babalar. Toy tilegen jaqsılar-ay, jaqsılar-ay, jaqsılar. Toy tilegen jaqsılar-ay, jaqsılar-ay, jaqsılar. Toyda qosıq aytsın jıraw, baqsılar-ay, baqsılar. Kelin toy ma, jay toylar, kelin toy ma, súnnet toy. Toy tilegen jaqsılar-ay, jaqsılar-ay, jaqsılar. Páshay kóylek-aw, ágiredi izińnen, qoshamat, ágiredi izińnen. Suwǵa barsam, suwǵa barsam, men barayın seniń izińnen. Tulpıńdı qayırıp-aw, ópsem júzińnen, ópsem júzińnen. Ózim hár jaydaman, ózim hár jaydaman-aw, kewlim sende. Sarpawız boyınday qalıń bolayın, qalıń bolayın. Keshe kúndiz, keshe kúndiz, yar-ey, qulıń bolayın. Sen jananım moynıńa qolım salayın, qolım salayın. Ózim hár jaydaman, ózim hár jayda hám-aw, kewlim sendedur. Ózim hár jaydaman, ózim hár jayda hám-aw, kewlim sendedur. Jáne de hámmemizdiń jaqsı kórip, súyip tıńlaytuǵın qosıqlarımızdıń biri Ibrayım Yusupov qálemine tiyisli «Ǵazlardıń qanatında» degen qosıq atqarıp bersin, lirikalıq qosıqlarımız. Xoshamet bolsın, toylar bolsın. Kún quwǵan quslar taǵıp, saqlatıp baratırman. Kún quwǵan quslar taǵıp, saqlatıp baratırman. Ketkende jaslıq shaǵım, ǵazlardıń qanatında. Ketkende jaslıq shaǵım, ǵazlardıń qanatında. Ekewimiz kóp otırǵan tallardıń sayasında, ekewimiz kóp qıdırǵan suwlardıń jaǵasında, ushırastım ulıńızdıń qız benen baratırǵan. Kózlerime emes, ǵazlardıń qanatında, kózlerime emes, ǵazlardıń qanatında. Kóklemde keler qaytıp, bul quslar baratır-aw, jaslıq shaq kelmes qaytıp, usılay jaratılǵan. Súyiklim qayǵılanba, jıllarda asırmay, ǵam-qayǵı ketsin bári, ǵazlardıń qanatında, ǵam-qayǵı ketsin bári, ǵazlardıń qanatında, ǵazlardıń qanatında. Jaqın barıp qasıńa, janım, xoshamet, ashıqlıǵım bildireyin. Oynaymız. Tıńla meniń sózlerim, janan, ey, ashıqlıǵımdı sezdireyin. Tıńla meniń sózlerim, janan, ey, ashıqlıǵımdı sezdireyin. Qálem ǵazlı, ey, janan, miyman ǵana bir zaman, sózlerime qulaq sal, sulıw, saǵan aytaman. Qálem ǵazlı, ey, janan, miyman ǵana bir zaman, sózlerime qulaq sal, sulıw, saǵan aytaman. Sulıw, sulıw, sulıw qızlarǵa jigitlerge baysayı bar. Tıńla meniń sózlerim, janan, ey, salamanǵa túrde ayırma. Tıńla meniń sózlerim, janan, ey, salamanǵa túrde ayırma. Qálem ǵazlı, ey, janan, miyman ǵana bir zaman, sózlerime qulaq sal, sulıw, saǵan aytaman. Qálem ǵazlı, ey, janan, miyman ǵana bir zaman, sózlerime qulaq sal, sulıw, saǵan aytaman, sulıw, saǵan aytaman. Baylıq tolar dalası, ilimpazlar qalası, Qaraqalpaq elinde men qádirli balası. Baylıq tolar dalası, ilimpazlar qalası, Qaraqalpaq elinde men qádirli balası. xalqım, meniń qaraqalpaǵım. Iya, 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 xalqım, meniń qaraqalpaǵım. Xoshamet! Ózimniń oyımda, hesh qayǵı joq oyımda, qosıq aytıp elimde, bayramında, toyımda, ózimniń oyımda, hesh qayǵı joq oyımda, qosıq aytıp elimde, bayramında, toyımda. Iya, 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 xalqım, meniń qaraqalpaǵım. Iya, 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 xalqım, meniń qaraqalpaǵım. Sánem yaǵım, yaǵım, qashına deyin keleyim meni. Sánem yaǵım, yaǵım, qashına deyin keleyim meni-aw, dúnya juwmaǵım aǵım. Say qoydıma lápsáni, say qoydıma lápsáni, dúnya juwmaǵım aǵım. Say qoydıma lápsáni, say qoydıma lápsáni, qara, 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 yarım, qashına deyin súrme yarım, qashına deyin súrme yarım, qashına deyin lápsáni, lápleriń súrme yarım, lápleriń súrme yarım. Kózlerim qara-qara, ızlar boldı ma bara? Kózlerim qara-qara, ızlar boldı ma bara? Kelin-ay, sevgili yar, júregim yana-yana, júregim yana-yana. Qara-qara qashlı yarım, qashına deyin súrme yarım, qashına deyin súrme yarım. Izine bizler lápsáni, lápleriń súrme yarım, lápleriń súrme yarım. Toylarda, quwanıshlı kúnlerde ushırasqaymız, azǵantay bolsa da kewillerimiz kóterilgen bolsa, júdá quwanıshlımız. Jaqsı niyette toylarda ushırasqan. Al, aqshı, minekey, búgin apamızdıń yubileyi dep atır, durıs pa? Yubileyleri, jaslarına jas qosıla bersin, aman bolsın apamızdıń. Balasına súnnet qılıp atırıptı, bul súnnet qılǵan jigitimiz hám sol úlken azamat bolıp jetissin, abıraylı, el-xalıq tanıǵan bir jigit bolıp jetissin. Keyin bir jıllıq dep atır, kishkentay qızalaq pa ol, nesi. Onıń hám mine bir jasqa shıqqan jas dep atır, úlken bir jaqsı, baxıtlı, taxtlı bolsın hámme waqıtta. Mına búginen Nawrız bayramı kúni, Nawrız bayramda hámmege jaqsı tabıslar tileymen, jumıslarda tabıs bolsın. Hámme waqıtta Nawrızdan Nawrızǵa jetkerip, usınday jaqsı kúnlerde, toy-merekeler, toylarda sol ushırasa bergenmiz, jigitler, hámme aldında. Qońırat elatına toyǵa kelip atqan ekenbiz. Mine, Ulıǵbektiń anası 70 jasqa tolıwı, balasın musılman etkenine hám qarındası qızımızdıń bir jasqa toyı ózine oń bolsın, Qudaydıń bergen jasın jasasın. Sol, mine, qala berdi, ullı musılman xalqınıń Nawrız bayramı. Ol hám hámmege qutlı bolsın. Usı bayramnan bayramǵa hámmemiz jetisip júre bereyik. Mına kelgen qonaqlar bári qádemi qutlı qádem bolsın. Hámmege densawlıq tileymen. Toy toyǵa ulasa bersin. Minekey, ne deymiz, ullı joramızdıń anasınıń 70 jıllıǵı, sol ómir jası uzaq bolsın, berip atqan toyları qutlı bolsın. Balamız úlken jigit bolsın, el-xalıqqa belgili azamat bolsın. Mine, qızımız birinshi adımların atıp atırıptı. Sol, ol da úlken qız bolsın. Sol el-xalıqqa belgili. Sol toylar qutlı bola bersin. Usınday múbárek ayda berip atqan toyları qutlı bolsın. Al, ne deymiz, mına Tazagúl apa, Ulıǵ jora, mına berip atqan toylarıńız oń bola bersin. Apa, jasıńızǵa jas qosılsın. Mına súnnet etilip atqan balamız úlken azamat bolsın. Mına qadam atıp atqan qızımız úlken qız bolsın. Ne deymiz, aldıńızda osılay oynap kúlip júre bersin, toydan toyǵa jetkize bersin. Hámmege osınday kúnler, jaqsı kúnler buyıra bersin. Boladı, oń bola bersin. Alla qabıl etsin. Mına tuwılǵan kúnleri hám qutlı bolsın. Mına jas deydi ǵoy endi. Súnnet toy, jas toy, bári de qutlı bolsın, oń bolsın. Hámmeniń osınday yaqshı kúnleri jetsin. Bir yaqshı bir jigit, qız bolıp bir jetissin. Oqıwǵa kirgende de usı jerde otırayıq. Mına Qudabay apańnıń hám jası ózine qutlı bolıp, Alla taalanıń bergen jasın jasap, mına perzentleriniń aldında aman júrsin. Usı mına balamız hám bir elge belgili er-azamat bolıp, bir dáwletli, ilimli, bilimli, bala bolsın, qızımızdıń hám ómirleri uzaq bolsın, ómir jası. Shunıń hám hár túrli mazmun toylarda shunday aǵayinler birge otırıw násip ete bersin. Toylar oń bolsın, bayramlar hám qutlı bolsın hámmege. Jas qosılıp, hámme waqıt tolı dasturxan bolıp, yaqshı kúnlerge jayıla bersin dasturxanlar. Ómir jasıń uzaq bolsın. Mına perzentińniń aqlıqlarınıń ráhátin óziń kórgeyseń, aqlıqlardan shawlıq kóriw hám nesip etkey. Mine, búgin ullınıń ullı kúni, minekey, 21-mart, báhár bayramı kúni tuwılıp atırsız, qutlı bolsın tuwılǵan kúnińiz. Mına súnnetletip atırǵan balamız hám elge, xalıqqa belgili úlken azamat jigit bolsın, jaqsılardıń jolın bersin. Basqan qádemleri de qutlı bolsın perzentimizdiń. Barlıq toylarıńız oń bolsın. Jasıńız qutlı bolsın. Jasıńızǵa jas qosılıp, mına balańızdıń, aqlıqlarıńızdıń qızıqların kóre beriń. Mına súnnetlegen balamız hám úlken baxıtlı jigit bolıp jetissin. Bir jasqa shıǵıp atırǵan mına nárestemiz hám úlken jigit bolsın. Hámme toyıńız qutlı bolsın. Kelsek toy dep keleyik. Taza apa, ne deymiz, mına berip atqan toyıńız oń bolsın, balalarımızdıń ómir jası uzaq bolsın, mına kishkentay qız, tusawın kesip atqan qızımız hám úlken bir qız bolıp jetissin, solardıń qızıqların kóriw násip etsin, bizler soǵan sherik bolıp júre bergeymiz. Toyıńız jáne bir márte qutlı bolsın. Qudayım toyları oń bolsın. Qudayım mına balalarımızdıń hám ómir jasları uzaq bolsın, súnnet toyları qutlı bolsın. Qudayım qoshalaq toyları hámmesi, hámiyshe usınday waqıt xoshshılıqta aǵayin-tuwǵan menen otıra bereyik, quda-qarındas penen. Toyları oń bola bersin. Jatqar ózi 70 jıllıǵı, qızınıń ómir jası oń bola bersin, toy toyǵa ulassın. Mine, biziń Tazagúl 70-ke shıǵıp, 70 jıllıq toy berip atırǵan eken. Qudayım jaslarına jas qosılǵay. Awa, balalarınıń ráhátin kórip júre bergey. Mına dasturxan jayıp toy berip atqan eken, el-xalıqtı jıynap. Dasturxanlar mudamı toyǵa jayılǵay. Mına súnnetlep atqan balamız Qudayım úlken jigit bolǵay. Usı balanıń oqıwǵa barǵan, úlken oqıwǵa barǵan toylarında aǵayin-tuwǵan menen hámmemiz qosın qızıǵın kóriw násip etkey. Hámmeniń úyinde toy bolsın. Toylar oń bolsın, toylarıńız toylarǵa ulassın. Mına jatqızıp atırǵan balamız úlken azamat bolsın. Qudayım sol hámiyshe jaqsı kúnge toylarda qatnasayıq, hámmeńizge oń bolsın toylar. Hám qutlı bolsın. Baxıtlı, dáwletli jigit bolǵay úlkeygen.